Mayo 16, 2013, han igproklamar an syahan nga babayi nga mayor han syudad han Catbalogan, hi Honorable Stephanie Uy Tan. Ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko nang buong husay at katapatan. Nagin makasaysayan an Hulyo 1 para han syudad, han hiya in manumpa ha iya posisyon. Tikang hadto, sunod-sunod na an mga pitad nga ginbuhat han aton mayor para han pagpatuman han mga programa nga ginngaranan STEP. S, Serbisyo Panlawas Papakusgon. T, Turismo Tatagan Duon. E, Ekonomiya ngan Edukasyon Paparig-unon. P, Progreso han Catbalogan Magpapadayon. Ha pagsiguro nga ini in matutuman, usa nga social contract an iya ginpresentar ngan ginpirmahan. Ha sakob hin 100 ka adlaw, magkasunod-sunod an mga serbisyo panlawas, pareho hiton medical ngan dental missions, financial ngan medical assistance, mas ginpaurupay nga medical services, pinaagi hiton pag-establisar hin mga epektibo nga mga programa nga makakabulig han kabug-oson nga kaupayan panlawas han katawhan. Tambuligan para maimplementar ini nga mga programa, sugad han supplemental feeding program ngadto han aton mga daycare children enrolled han aton 54 nga daycare centers. Ngan sugad gihapon han aton Ha pagkayana, nagpapadayon liwat an magkadurudilain nga mga programa han iya liderato para ha pag-ursa han turismo. With the huge task at hand, we decided to confront the city tourism and investment development roadmap not merely by enterprise approach, but by industry approach, wherein its value chain impact can attain this inclusive development growth scenario. For the first 100 days, we crafted and tested the plan in the local, national, and international arena of promotion through the auspices of DTI and BOI. Honorable Mayor Stephanie Uy Tan, as Mayor of Catbalogan City, is very, very fruitful considering the financial Diri mawawara an padayon nga pagpakaupay ni Mayor Steph Uy Tan han pag-ursa han edukasyon hiton mga kabataan. Yana, aada na ha sobra 2,000 an mga high school ngan college scholars. An mga senior citizens yana nakakatagamtam na hin livelihood programs. Gin-uungara ni Mayor Steph Uy Tan an pag-ursa han ekonomiya han aton syudad. An siya nga iton mga programa para hini in iya gud gintatagan duon. An Treasurer's Office, dako gud an imo nagin tambulig para mag-uswag pa hin harataas nga rekaudar para han syudad. Nga USAR means Urban Search and Rescue. An Catbalogan an maswerte nga city kay kita an giuunahi nga nagkamay-ada hin Urban Search and Rescue training, the whole Region 8. So, hikita an pioneer ini. Sanglit, proud ako nga igsumat ha iyo nga hikita an giuunahi ini nga training. Actually, kadungan hini an paniguro han pagpatuman han mga programa para han padayon nga pag-uswag han aton syudad, an padayon nga pagpaura han mga barangay, ngan an pagpatuman han mga programa han pag-ursa han agrikultura. Oo. Nagpapasalamat kami kan Mayor Oy Tan, nga gintagan kami mga project, han mga kalsada, kanan mga CR, mga anak di na para diri na kami magkinuan nga. Salamat. Kami nagpapasalamat kay ginupay namon an ragian, naghatag hin public toilet, an kadam-an, kada balay. Damo gud salamat kan Mayor Step. Ginupay namon balay. Sugad ini nga daycare center. Nga, salamat na ako kay dako, dako gud nga bulig. Diri na gid malaki an amon bulig ha amon kay Mayora. Kay kun diri niya kami intagan hini, makuri an amon pagsagka, madalunot an kabataan, pag-ieskwela. Yana, kaya pabor nga nito ha, kun kay ginbutangan. Di na makuri, di na malagay. Makuri, ano pang kuno? Bisan piyungan na paglusad. Eh, gusto ko hanggang dun, oh. Tagan kami hin daycare center ni Mayora. Kay para diri magtinabok-tabok an mga Durungan nga pag-ursa nga inaabat han ngatanan an direkta nga panuyoanan han administrasyon ni Mayor Step Uy Tan. Pangobyernohan nga kasugbong an ngatanan, mga programa para han katawhan. Serve as our guide in navigating the path towards our progress. Amo ini an serbisyo panlawas papakusgon, turismo tatagan duon, edukasyon ngan ekonomiya paparigunon, progreso han Catbalogan magpapadayon.